Gaq-eu aqnyir yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq-eu ma. Yawqnav haq yawqghaq nav khoertav khawf Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf laer dawqcawq puq-eu ma. Iqnan muiq-eu arnan tiqnan lafkhoer Miqyaer-euq laqkhaq caer ganq-eu dawq maeq-awr nae, Kalizaq deuq-anr maqaer, Kalizaq maqngeur deuq-anr maqaer, Aqkaqzaq yawqghaq navluf, yawqkhanq yawqmir navluf-anr jawrluf-eu deuq nae Miqyaer dawqkawq maeq-awr nae bi narhaq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq laqkhaq caer ganq-eu dawq-anr tafler nae heu-aq, Kalizaq gharduq uqdzan pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer nae bawqtov tov-awr Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawqpov yawq dzeurlar ngae ngaq nae maqaer yamaeq dzeur-eu deuq-anr narhaq-eu deuq-aq, Yeqsur Kali garkawv laqkhaq caer ganq-eu dawq-anr maeqluf mae laer khawf siqduq taef-a. Teumirnae, iqnymr narhaq luf taef maqngeur-eu, yawduq duq laer par siqnya mawf nar, dzeurlar ngae maeq-eu deuq-anr khawf tiqpov paw khawf ler-awr par narhaq khof ler nya taef-a laer heulof-aer khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer ganq-eu dawq-anr tafler-awr nae garkawv kawv ma, heulof-aer maeqnaeq mawf mir-a. Yeqsur aqjeq-eu gharduq daefle-eu la laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq teu aqjeq-eu gharduq daefle-euq la? Aqyawf maqdaefle nar, maqmuiq-a laq? Aqyawf maqdaefle-aer maqghae nya-eu laq? Maqngeur nar iqnan daefle-euq teu tiqjeqpaq gharduq oe laf laer. Teumirnae iqnan yawqhar yawqha khawf sharnoeq paq-aer mir-a. Iqnan ngaq-euq mawrdo, nawq-euq mawrdo teu mirtsaq khoertav daefle-euq ngamaf aqjeq mir bi daefle-eu maqsiq. Tiqghaq nar nuinoeq anr-eu paq, tiqghaq nar ngaqma ngaqda teu ngaq-anr baw teu aqjeq mirnae bi daefle-awr nae bi shaqngeur nya. Ngar aqjeq gharduq daef-eu shaqngeur nya. Ngar aqjeq gharduq laer-euq narhaq haw-euq dur lawr yawqhar yawqha. Aerlawkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqhar yawqha khawf maqsiq nya. Aqjeq mirnae nar aqma aqda aqdui-anr baw-awr bi daefle ngae tiqjawr-aq, heudeuq gharduq heujeq gharduq maqdeuq laer aqma aqda khawf maqaer taq maqsiq nya-awr de. Mirnae yawqhar yawqha huiqlar-awr nae nuinoeq javlar-awr nae taef-aer ngar huiqlar nar heujeq mr ma, ngar sanqbof jawrjir nar heujeq gar mr ma laer arpyar daq-awr nae mr davlef maqngeur nar. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur laer kur teughaq, Kalizaq jan-awr duqtanq teughaq, aqyawf daefle-euq khoer-aq, aqjeq-eu gharduq la laer aqyawf maqdaefle minae-aer, Miqyaer-euq dawq byacaevni aerjir taq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur laer kur teughaq teu mirtsaq khoertav daefle-eu teu-aq, yaeqbawq saerlu-aer daefle maqnga. Aqyawf daefle mawf-awr nae taef-aer daefle ma laer taef oe maqnga. Aerkhawf tiqjeq-eu arpyar bawqtov tov-awr nae daefle-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf gharduq aqyawf maqdaefle minae nae aqjeq yadzanr la, aqgar yadaef-ir la, aqjox yadaef la laer-eu aqjeq gar yamr la laer ngaeqjir taq-awr, armyav khof yadaef-awr armyav khof nar yashir la laer-euq aqyawf gharduq aerjir taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle-euq teu aqjeq-eu gharduq la laer aernar, naqbar tif, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle-euq mae. Yeqsur laer kur-eu teughaq, Kalizaq jan-awr duqtanq-eu teu-aq, yawqghaq navluf gharduq mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr, aqyawf-aq tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle-eu mae. Aqjeq-anr nae kakhof-eu ngar yawbae pov maeq dzeur-eu ma. Tsawrhaqzaq yawlaeq maqmr-eu tiqghaq maqjawr-a. Iqbax laer maqanr-eu tiqghaq maqjawr-a. Maqya shir-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Tiqghaq nav ngar tiqjeq maqanr iqbax maqanr laer noeq-eu dur. Aqyuif deuq-or, yawqha-eu zaq-anr hawkar-euq, yawqha-eu zaq daefle nar nawr jaqmyawf myawf laer tiqghaq maqmaeq-a. Smrkhoeq khoeq-awq laer tiqghaq maqmaeq-a. Aqma aqda-anr cae ir-awq laer maqaer-a. Tiqghaq maqmaeq-a de. Aerkhawf aqyawf yawf huiqlar nar, aqyawf yawf mrdov lef-eu mae. Tiqghaq maqmaeq gar nae. Aqjeq mirnae, maqmuiq-eu siqyoeq maqmuiq-eu jeq anr nga laer siqlar-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq daefle nar ngar shir ma de laer noeq-awr nae daefle-eu tiqghaq maqjawr-a. Aerkhawf yashir yawduq baw-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae ardanq bae ngae nae-euq yawqjeq navluf-anr muiq-eu jeq bae ngae tiqjawr, boeqboeq luf dov dawqtawvluf-anr bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf-anr bae ghaq jir ngae tiqjawr, dawqtawvluf muiq-eu khawf Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq ardanq bae argu, Aqdaq hawr-eu Erbav laer kur-eu heu nyiq ghaq, Miqyaer nae taqmr taqsar taqdzaq de laer aer-eu jeq-anr aqyawfnyaf maq narhaq geuf mirnae, aqyawfnyaf mr-euq baqda mirnae-euq khoernar, mirtsaq khoertav shir-eu jeq iqbax, yaqkhaer yaq-eu jeq shaq-eu zanq-anr nar-eu gawr-eu ghawq-eu ghaer-eu iqdaeq iqcae dov heudeuq dawqtawvluf iqnan aqduimaf yamawr luf-eu ma. Heudeuq dawqtawvluf aqduimaf lafkhoer javlar gar yamawr luf ma. Mirluf luf-awr guirdeuv deuv-eu tiqmeuq tirmeuq cae-eu khoeq-eu saef-eu dawqtawvluf, heudeuq-aq, iqbax baqdanae keuvle nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq dawq Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aertaq-euq, iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-eu mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae laer. Hawsher, iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof gharduq daefle-eu mae laer. Heu aqsur ghae taq laq, Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur Kali-anr aertaq-euq mae. Aqyawf-euq daefle ngae tiqjawr, aqgar daefle laer nar, Daqbir-eu meuq lafkhoer iqnymr nar, Irsaqleqlav mirkhanq jav-eu nga arlawr de. Khoeruqtaf daefle-eu khoer aqjeq gharduq daefle nga aernar, kakhof-eu laer daefle nga. Aqjeq-anr tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu, tsawrhaqzaq shir-eu jeq nae kakhof-eu, tsawrhaqzaq iqbax nae kakhof gharduq. Teumirnae Yeqsur Kali teu-aq, aqyawf mirtsaq khoertav daefle-eu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq aqyawf nae bae-eu gar aqyawf naeq-aer tiqpov parbi ghofdzawr larni gharduq, Aqdaq hawr Erbav ardanq bae ngae, Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr, Miqyaer naeq-aer marjawv ni mawrmawr-aer ngaeqcawq ngaeqcawq jawr nya-eu mae. Teugar durni-euq tsawrhaqzaq ghawq ir ghae irtaq-euq lafkhoer Miqyaer teu hmq-anr nuikhanr maqshir-a. Ardanq bae ngae nae aqyawf nae yawmuiq muiq-aer bae-euq lof-aer, arsaq saq ngae keuvni aqyawf nae bae-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf naeq-aer tiqpov ghofdzoer lof-awr, aqyawf naeq-aer-euq cawq bi cawq taf-awr, aqyawf naeq-aer bi ngaeqcawq, aqyawf-anr bi jaceuq gharduq, arpyar teu hmq-anr bi ghofkhof larni Miqyaer Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali teu aqjeq gharduq mirtsaq khoertav daefle-eu la laer aernar, naef Saqdaq-anr lafcawv-eu gharduq daefle-euq mae. Naef Saqdaq-euq gar, naef Saqdaq-euq baoq dawqtawvluf-anr yawqghaq lerni gharduq, Miqyaer dawq lafkhoer aertaq-euq Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 14, zaq khoerdeuq shiqshaq jir piluf-eu mirnae, aqyawf khawf khoerlof-aer durni shiqshaq jir pi-euq mae. Aqyawf shir-euq mirnae, shir-euq jeq-anr uvlanr luf-eu naef sanqpaq-euq baoq-anr lavcawv-euq mae laer marjawv ni aertaq-euq mir-a. Tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq shiqshaq jir piluf-eu lafkhoer, aqyawf naef Saqdaq nae uvlanr lafkhoer jawrluf-awr, iqnan aqgar nae siqlar nga aernar, tiq ghaq tir aqgeu deuv deuv maeq-aer, tiq ghaq tir iqdeq cae dov maeq-aer, teu dawqtawvluf saflar paw-aq, naef Saqdaq naqgha luf-eu mirnae, naef Saqdaq ghaq bif luf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq maqanr ni-euq bipyeuf irtaq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf shiqshaq jir pile-euq mae laer-eu, aqyawf shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mirnae, dawqtawvluf-anr naef Saqdaq-anr yawqlaf yaq khoertav kamq shir ngae, ngar ghaqler jir-eu ma de laer aernaeq Sanqpaq Yeqsur shir-eu mae. Khoerngae nan taf nar, aqyawf naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-euq mae. Teubaqda nae iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-anr guiqdawq maeq ir maeq ir-awr, anr nae dawqtawvluf-anr bi ghaqler ni gharduq, aqyawf-anr kharjan zaqlanr deuq maeq-aer, aqyawf-anr kharjan ghaqkhaer deuq-anr khaertaq-awr laqkhaq caer guiqdawq bimaeq ir mae. Teugar durni-eu ngar khawf iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqdawq aqduimaf-anr maeqnaeq luf ma. Yeqsur Kali teu mirtsaq khoertav daefle-euq ha, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq taef maqngeur. Naef Saqdaq nae uvlanr-eu dawqtawvluf-anr lavcawv gharduq, naef Saqdaq khoerngae nan Aqdaq hawr Erbav nae iqbax mr shaw ngeur nar, dawqtawvluf-anr nae aqyawf nae uvlanr-eu baoq lafkhoer, aqyawf nae uvlanr uqmov jawr baqda mirnae, shir-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, iqdeq caedov-eu jeq, ghawq-eu ghaer-eu jeq, yaqkhaer yaq-eu jeq dawqtawvluf heudeuq javluf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, lafyaq khoertav kamq shir ler ngae, naef Saqdaq-euq gar-anr lavcawv jir-euq mae. Naef Saqdaq-euq gar-anr baoq-anr lavcawv-euq mae. Teumirnae aqyawf-aq ghaqler jir-eu ma de laer aer-awr nae, lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, smq nan nar aqyawf ghofdaef lar shaw-awr nae, mq khoertav aqyawf ghofdaef ler-eu mae. Heu-aq aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq baoq-anr aqyawf nae lavcawv jir ghaq-euq baqda mirnae, teumirnae aqyawf mirtsaq khoertav siqaq jir pi-awr nae daefle teu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr ghovshaw nya mae. Aqjeq shaq-awr aqjox-aer khanqlanr luf-awr aqgeu tif-anr jawrluf nga laer. Teubaqda mirnae aqyawf siqaq jir pi-awr daefle-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq-anr ghovshaw nya taef mr-eu, tsawrhaqzaq lof-aer daef-awr tsawrhaqzaq lof-aer mr-awr nae, aerkhawf aqyawf iqbax maqanr-a. Maqanr-eu baqda mirnae, naef Saqdaq-euq baoq-anr aqyawf ghaqler jir-euq mae. Smr jeq tiqjeq, aqyawf Yeqsur Kali teu aqjeq-euq gharduq mirtsaq khoertav daefle-eu la laer aernar, iqbax lavbyov-eu gharduq daefle-euq mae. Iqbax laer anr heudawq-aq, ghosoe ardanq bae aer lof-aer tsawrhaqzaq iqbax maqmr-eu maqjawr-a, maqanr-eu maqjawr-a, yawqhar yawqha yawmuiq yawdzaq byanjir ma laer aer-eu tiqghaq maqjawr-a. Teumirnae iqbax maqanr tsawrhaq, yawlaeq maqanr tsawrhaq nae tsawrhaq ghaqler jir nya mae. Yawjeq majeq tsawrhaq tiqghaq daqnuq ni binyaef-awr kawq-anr bidawv anr nga. Kawq-anr bidawv anr ngae tiqjawr, aqyawf dovle ma aernar maqdov le nya. Aqsur ghaq nae yabi cawba laf aernar, yawlaeq yawca maqanr-eu lafnyir paw-eu jawr-eu tsawrhaq nae aqyawf-anr ya kakhof dovler-eu mae. Kakhof dov-awr nae sarkir kamq mae. Heughaq gharduq ngar mrnaeq ma, heughaq gharduq ngar kamq naeq ma, heughaq gharduq ngar zeurkhof dov ma, ngar kurkhof dov ma de, kakhof dov ma de laer lafnyir jawr-eu tsawrhaq nae maqngeur nar, lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nae khawf heughaq yawlaeq maqanr laer maqaer nui-a. Tawq-anr lafkhoer anr tsawrhaq nae sarkir kamq nae maqbi dov-ir nya. Teugar durni-euq Yeqsur Kali-aq, iqbax maqanr-eu mirnae, iqbax dawqtawvluf-anr ghaqler jir-awr lavbyov naeq nya-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf siqnya-eu lof-aer, iqbax-anr yurdzae-eu laer Yeqsur oe-eu mae. Aqyawf iqbax maqanr-a laer, or marjawv ni Miqyaer-euq dawq lafkhoer taqnaeq-ir deuq, aqyawf-aq iqbax yurdzae-eu laer oe-eu mae. Aqyawf-aq iqbax maqanr-a. Teumirnae iqbax maqanr-eu tsawrhaq baqdanae iqbax anr-eu tsawrhaq-anr kakhof nya-awr bibuq ir nya-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq tiqjeq tirjeq cawba nya nga laer-aq, mq khoertav Aqda Miqyaer naeq-aer tiqpov bi of dzawrler ni gharduq tsawrhaqzaq yawkaq maqkakhof naeq nya. Tsawrhaqzaq-euq yawkaq maqmr naeq nya. Yawqhar yawqha yawmuiq jeq mr-eu nae khawf iqbax-anr nae maqbuq ir nya. Yawqhar yawqha nae pyur arnavni bif-awr nae khawf daef-eu saflar-eu siq yur-awr nae mq khoertav maqle nya. Iqbax maqanr-eu Yeqsur heughaq maqngeur nar, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq mirtsaq khoertav daefle ngae Miqyaer pyeuf khawf, Miqyaer nuinoeq taq yaf-awr nae, tsawrhaqzaq lof-aer daefle khawf iqbax maqanr-a. Tiqghaq jir pyeuf-awr nae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq lof-aer daefle khawf aqyawf tiqpawf maqanr-a. Teubaqda mirnae aqyawf tiqghaq taef-aer ngar marjawv ni aernaeq peuq ma. Yeqsur tiqghaq taef-aer nawmaf-euq ngaq-euq daefzir saflar-anr kakhof nya-awr bibuq ir nya-eu tiqghaq taef mae. Teumirnae iqnymr narhaq luf-eu Kalizaq yawshuif deuq maqaer, iqnymr Kalizaq maqngeur deuq maqaer, yagaq ngeur nar, marjawv ni aernaeq mir-a. Iqnan nawmaf uqduq tanqluf-eu yawsanr khof-awr ngar maqhaw teq. Nawmaf janluf-eu aqpoeq pawqlawq deuq-anr ngar tiqjeq maqaer. Aerkhawf yawqhar yawqha tiqpov bi sharnoeq ir mawf nya. Dzeurlar ngae, aqpoeq pawqlawq tawq maqaer, yawqjeq yawf tawq-awr nae janr maqaer, nawmaf-anr nuima tiqbyan tiqlof tiqdaef ni-euq nuima tmq jawv mir-a laer, nawmaf marjawv ni-euq ngar heujeq mr baqdanae ngar heulof-aer za mir-a laer-euq, ngar tiqjeq khanq ngar khar maqza ni daef mir-a laer aernya paq-aer ghae mir-a laq laer, iqnan ngar khawf sarkir heulof-aer kamq mawf nya. Ngar khawf pawqlawq tawq-awr nae lawrcif geuf haw ma. Aerkhawf, yawqjawr navluf lawr-eu saer-eu aryamq lafkhoer tiqkhaeq lawr nar, tiqkhaeq khoer muiqlar nya. Aerkhawf tiqkhaeq nar, saqlar zanqlar nya. Aqjeq mirnae nar, naef saqdaq teu ngar Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr hawtser lar ngae tiqjawr ngar heulof-aer peuduq ma. Dzeurlar ngae-aq, aqduimaf nae jawrshar maqdov maqaer, tiqjeq nav ya caf dzae ir-eu ya lawr dzae ir ngae-aq, khoer tiqkhaeq muiqlar mae. Aerkhawf aqduimaf nae caf dzae lawr dzae-euq naef khoer aqyawfmaf yadzaq jir-awr nae, tiqkhaeq nar, aqduimaf-anr par nar khoflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawduq maqbaw nga laer ngar hawduq ma. Nawmaf khawf, dawqtawvluf laer khawf ngar khawf maqaer jir nya iqnan. Aerkhawf bi sharnoeq mawf mir-a. Nawr janluf-eu, nawr tawqluf-eu yansanr khof teu dawqtawvluf, nawq-euq nuima-anr tmqjawv ni bi ghae lar mawf, bi ghae lar nya mir-a lor. Nawq-euq daefzir-anr noeqtmq khar zalar jeq bifnaeq mawf mir-a lor. Nawr shir nar-aq, shirbyov taef-aer maqngeur. Nawr shir nar-aq, tiqgar paw yashir byov-a laf maqngeur nar, mq khoertav yale paq-aer ghae mir-a laq laer yawqha yawqha bi sharnoeq ir mawf nya. Ngar-aq pov duq dzeur-euq ma. Dzeurlar jeq dawqtawvluf-anr maqmuiq nga laer aer maqngeur. Aerkhawf khoernav maqtser muiq-eu jeq-anr ngar povmawr lar ma. Dzeurlar ngae zanr oer ngaq nae tawq navmaqtser, khoernav maqtser muiq-eu aqgeu jeq zanr nga aernar, Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr kakhof nya nga laer ngar povduq-awr, iqnan keuvni-euq ngaq nae povduq lof-aer, heulof-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer ganqdanq Yeqsur Kali aqjeq gharduq daefle la laer maeqluf-eu ma. Yagaq luf-eu yawqghaq navluf khawf tiqpov sharnoeq-awr nae, yawqhar yawqha nuima paw-anr Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr hageuf kar-euq laer yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bif ma. Miqyaer bosav luf.